Mohendi Chualong Karbiang Long Rong Asarami Ingding Krisi Amahangit Hek Arni Mesen Pen Katalon Pachunpon. Amri Elisi BJP candidate Dr. Habiterona Hem Tikku Palong Pen Doning Koida Trok BJP Atum India Alliance Along Kacepa Ogden. Karbiang Long Rong Asarami Atum Pen Ingding Krisi Amahangit Hek Papanpon. Amri Elisi BJP candidate Dr. Habiterona Hem Tikku Palong Pen Doning Koida Trok BJP Atum India Alliance Along Kacepa Ogden. Nijang Karbiang Long, Borgao Mati Lang Jithing Baptist Mondulia Long Sitami Esther Sandi Katalon Pon Ajay Mek Pamanpon. Birta ke la rado anphan kardom pajelo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju itha birtang tonpen. Karbiang Long Rong Saramay Kedamtang Surhini Rakrip Ho Jang Mipu Nipai Pho Arni Mahang Pathek Pondet Pen Aningkan Wangta Karbiang Long Rong Saramay Mahang Kithek Arni Talon Bom Wang Bom Si Karbiang Long Rong Saramay Ingdeng Krisi Mahang Kithek Arni Mohendi Chualong Talon Ponlo Aningkan Wang ki elong wetsi Talon Pon Rapetlo Bonta Pining ki MLE ki likatebok hedajok Kedam ki Wangaphan Masa Pakisung Dukok Jipu Mathapon Si Nihang Karbiang Long Pen Nijang Karbiang Long Angkang Long Trokodim Si Talon Ponlo Mohendi Chualong Mei Chingcha Prangsi Arklipong Si Hirjume Chuhangpon Laso Pi Rong Sarpang Tang Nang Puatipi Enpong Si Mei Ingipon Mei Along Kara Tiripi Pen Ram Terang Lamjai Sarpo Mon Singbe Sahem Chunbang Diplador Hasnu District Committee Pen Chandra Tokbi Rongjong Ronghang Joy Sing Terang Dhansari Havarami Pen Desoy Rongpi Tarjen Duala Gapu Bor Sing Phangchu Hori Joran Langthasa APHL City PMA Pu IS Retire JI Kathar Lapen Kapre ke Rong Saratum Chetongdon India government that royal ulatan yang part autonomous state ke longan na sini tu mathalo na non kache songbong align ne enlote ini tu autonomous state long da prangi kusi ningkel Nang nitum anda ingkir ulo Hawarang kangalong lam kilam phong pencheng lok ason kapre ta rong saratum jelang dun pen bisar kindar aron kiklem pe meja phan lapen rong saratum mithang jakong kache harjak thek pe meja phan la so me long chethan chimu ponsi ingdeng krisi karbi anglong rong sarame mohendi chualong misen pen katalon pachunpon manja pen sarlong kibe karbi long riabirta Karbiang Long Rong Saramay Surini ra krepo ningkan amhang ketek pen pini ningkan kre sikit leng masu ningkan kre sikit leng along nili tum dadak mahang dijual lo todap nili tum adrom pen kartika phayu adrom pen nili tum empu mukrang lapen rasingya naso thopon jirpon adoma dipon lilit tum la karbi penceng lo karbi dimasa garu kuki siam rengma khasi tiwa nilitum la khainar kep pensi karbiang long rong saramai bangke kaseki আমরা বিলাকে মিটিং কৰিছে মিটিং হোৱাৰ পিছত পূজাটো কৰিছে পূজা কৰাটো বহুত ভাল কণিকাটাও ভাল এইখিনি মুৰ্গী কাটাও ভাল আৰু চব ভাল এতিয়া কি ক'ব এতিয়া মই দিম আপোনাৰ নাম ক'বচোন গাঁও হামলাই গাঁও Non MLA kili katibok hedajok Karbiang Long Ratchariatum Radatuma Phan ihi kacisan nang tinang nitini puasonsi Karbiang Long tumon jabomlong Lasona porahod lakha pharu isira
Grihini Amri LEC India Airlines candidate Bikram Hanse Phan Homswai ME School Pathon Lamalong Kangthum Karni Mati Bud Kiregami Kepamanpon. La Swalong Aluhi Amanpen MLA candidate Bikram Hanse APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timong Veskar Bianglong Congress Vice President Hemari Kru Atum Penching Lok Penang An Songalong Klem Dam Rapet Kethi Giding Atum Chetong Dunrinti. राहुल गांधी जिंदाबाद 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 मनोज भगवत जिंदाबाद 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 जय कथा जिंदाबाद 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 सिख सिद्धू लॉन्ग ले सिख सिद्धू लॉन्ग ले Song silabang so me long doning koi da troka hem tu natung BJP pen COC APHLC mati India Alliance Party along cepa ok dun tanglo. Pinpur me swai laki non head jong BJP asong pen kachetoy dun parui sira krehini a candidate Dr. Habeteron a hematiku pule pu det sita henuni. Bon sita me kupi goson aning kedok Deben loni doning koi da trok a hem tu natum buthot APHLC mati India Alliance Party along nang cepa ok dun tang. La so teng puluti noni phong MLA kili kabangki Karbiang long arluta sorkar kachilar ji angring thetana sonsi thekpon long bonta ko an ahok maki apor si chinipo amri pen hemari bongrum karbi long rebiota Olalo ini ditum dat 112 Amri Legislative Assembly. Patini warallah ini Amri dat Homswai Pathon Lamalong nang tum da betek long Youth Alliance partner PSLC lepen Congress labang so good kerek amai ongdung pen nil tuma candidate Bikram Hanse ke haipan sami tum ongdung abu pen ke haipan sil bang sukan dang amai ini ke plengar ni tor habe teron ke chi ni ke data amri sora chi ni ke andang pi tum koso si chi ni po asi ala doktor ta kopia doktor ka ne labang ke alang li phandam se arjunang ko no ahok pera doktor ma mate duplicate doktor ma labang tu arjunang ko ahok pera doktor pasal da amri ara tum ke pini ni arni la ana muluk situ te dike alang li phan se kroyet sa alang li bang kopia doktor ne ke claim labang chi ni de to alang li phan arjunang ko lasi pini labang ke alang li dame chi ni lo alang li hem tiku pen tan sila pan hajar amuluk dil tu ke line salong la ana muluk ili tu malong nang jerat nang situ tu ke lebih si banghumin ni la se alang li tame nong ya manglang no pigi la so news pen lo kar biang rot anglong rat tu man si pachi di lo non ke bangji election tarik sir cap arni bangke netum India Alliance bang si ke hai antek ke ini dak amri along pensi tek dak PSLC lapen Indian National Congress Alliance pen chingrum si ini rat amuluk chingrum amai pi di tum teng ponlo chingrum ya theba ke non tarik sirkep Assam Assembly election kilik dopo laso kilik long ong dung awut ladak kisi arjan han kapahai je phansi pi chingrum ponro lapen ka chingrum edum kimanga teng pen pi asuri amuluk tame pi chetong ponlo Sar la BJP tu mana la kapret political party tu nang hana koi nai je bangke Bikram Hanse alang lige dak Amri LEC asor kali ba alang lige dong ka so hadak tiket longun de ong si hadak kan tu ni lake BJP tum le lang lo ne hala tum long si lit thilu la son bangke de la se la ke ninje jong lo la pen Weskar Bianglong PSLC ke nilia presiden lo lapen nili constituency sirkep apan sini tum kam claim bilo la son nak tak sinon bang tak amri lo posi dak constituency pho la constituency pho khanda nili kam claim bilo ne tum rat apan purana ma kisu ngalong tame dak tum liat lo la sini tum ke amri asor so jeng asor rongkhang asor difu asor lumbajong asor bang tum lang le lo ni tum ke lang ke Karbi Anglong de Mahasau lapen East Karbi Anglong West Karbi Anglong situm la khabon Aningkan wang asonak taksi kara song atum talon bom wang bom si pining an ingding Gracia mahang kithek arni paman ponlo lapen abang so mi padu bomahut akinang sot ason chithan chimum ponlo lapen rong saratum kupi ki claim ke dampen mithang asai chi claim jimapu RD JN ponrinti
lapen pini labang suajai mekalong hawar trok si rong asaratum cetong dun. Lapen pini ame along mei pu lapen chun bangatum cetong dun pen mei ardi pidun. Huluni pen sar honing ti karbilong ria birta. Pon pini la samai long ke deng pon la jitu ingin ke sim hangat tek long kita lon pon so ke deng pon itu non iprang itum karbiang long rong sarmai tum kara tum kiklen ke dam amu pinang ana rong rup kik atok anu ke tum pinang ana mises ke bang ke itum pilong hilang la non pen non iprang yang man itum arong tin arutin hawartin ta arong tin seta arong sarhan itum humri humpatam pen itum isia jatai hong jatai long tum bansi itum cingki cita lansa se itum kara song tum lansa se kiklen ke dam pen dang lok ke pang tang phan pen sirok tok pen ke dudun theke phansi itum pini kithan chimun pon long lo pen ko non iprang ke bang ke anutin arong sarup sartan mane itum jakong horang mangke ilitum ceperang teknik tu sini tum cingwai cepa pas pono pini cingwai pono pen rong asaru basar tum hasita non la non sarkar non ruling tu puta ardi piponi mane kupil ardi piponi puni ligi puate bangke hala rong ke ba jitu non isyalam puno racharya song tum na arong asar tu aru basar tu ke arong me kar ke la se rong asaru basar man ardi pipon tekna po la tum hasita hodai ta ipi bahini tu kela rong sar ka kelang mati ason nak thakse lang tum son surya sai mota rong sar rubasar hase hukum horang mane bidi sore ta enkoni imithang kipine ke teknik ke tekere pen ke tirthe long ke na me la se rong sar rubasar do son surya sai mota pen pini dak ni dak la langhin hawa long bini tierong pinyama long ilipinel village development council hala sa putha ke non ilitum dak council charibam tumani sihat ilitum sa CM Dr. Tuliram Rohasar tapulo non pen ilitum karbiang long pen sil pen kesitong ilitum MP sar Umar Singh Tisuta ilitum cingkilo labang ke non traditional village development council ke chunu angsong ke government bang chuno then non la election election nam delo non MLA election nam delo pate rong rupa long la so la non TVDC bang kiseng nang po la se anutin la seng pate anutin rong saru besar ta ilitum kimang do hola jitu aprang ilitum council long la lug pido nemor nam pido itum kang do rong asar sa jatan puno chairman ke wan manbek ni chairman ke rong asar se chuloi to la so che ilitum che parai do la so teng si non la council charibam ta ke thi ding tum suta CM pendang lok MP pendang lok MLA pendang lok suta la rong asar tum hansi ruba sa tum hansi la jitu la village council long chairman nang ke pek ni ang hoy pipo na panong pinay pupsi pini na sa media long ini than pachining tu Non MLA kilikalong Veskar Bianglong lakha pharoi sira krisi amri LEC BJP candidate Dr. Habiteron Phan Ongdung Avut pen ke pahai ponja phan lakha pli socheng MEC constituency ke parlo BJP Mondal Committee tumpen paterpi ponsi Hamren Multi Utility Building athing nualong vot ke hangpi ame pamanpon la someyalong aluhiaman pen KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang Amri LEC BJP candidate Dr. Habiteron, MEC Hetsing Rongpar, Abarim MLA Rupsing Teron, Socheng VDC Chairman Joysing Kru, Lapen, BJP Phan Ninga Chethe Aratatum Chetongdun. Bang Someyalong Kethan Pon, Ratatum ta APHLC Pen Congress Alliance Phan Ninga Chethe Kaviajok APHLC Pen Congress Alliance Ame along rat kachitu jumhek bonta BJP amayalong ki suri aratatum chitong lasi MLA kilik along karbiang long pho LEC ta BJP atum hai etji pusi KAEC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachinipon Pinijang miachiklo ni phai phuar ni nijang karbiang long Borgao mati lang chithing bapti samondulia long Easter Sunday katalona jai mek kedengpon lapuson si bang so jai mek along monduli kongchun bang monsing tok bi alang lipen ajok si kecheng pen kijut an mei charipon lapen labang so mei kecheng pen kijut an arnam ahir jumi kidoja phan ruplin teron pi pen si arnam ahir jumi hangpon
Lapen abang so ajay me kalong akinang sot alam thi monduli kongchun bang pensi lam jay pon. Lapen adun thu Thihek Bible reading lapen prayer Lisa Ingling pipensi parjupon. Lapen abang so Esther Sunday katalon pon ajay mek along akinang sot nay arnamalam alangli dakavelo alangli phan pathur tanglo kalilia det kidwa hot alangli tum along kaningji kupi lale jematha thu thapu Bible along athi ingwai pongsi kichu pon speaker mati thanbang pastor pen ajok jumisen arnamalam pen ajok kacetong arat doan phan thanpon. Lapen abangso ajay mek kijut akardom mekri hansi pipensi arnam ardom ponsi mei pajutpon. Star Sunday dak lang chiting Baptist Church to Monduli long itu Star Sunday pini palon ponlong pemilo. Kema Star Sunday la ke Jesus Kristo pirthi munira papa phan kipijok ye fansi alang li thing parpana thak thilo lapen alang li plo ni thoma phini thurji pu Good Friday hukubaran ni alang li thilo lapen ke pini bhomgurarni adap prang alang li thurji plus alang li pini labang sorni thurlo lapen labang sorni aja mek ni tum pini beng pon long pemelo dan itu program picun long pemelo ni tum dak nang siting mandulia sor long ke te labang so Star Sunday nang talon bom se nang pesan se pining stami talon ponong lo kedi talon pon long lo ke dam tang aning kan tan itu aning kan wang ta la son se la so Good Friday ke ni tum nang talon bom lo ni tu aning kan wang ta son thot si pining ta la puson si talon pon lo nang li tum speaker konat pentong ini nang li tum coba pon ke ni tum speaker ke ni tum dak monduli si nili dak monduli long dikon lo nili fancy speaker nang nep lo Pinya Berta lang si Kangton lo Kardom.